Чӑваш Ене наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисене хутшӑнакансем килме пуҫларӗҫ. Спортсменсен ытларах пайӗ юпа уйӑхӗн 2 тата виҫҫӗмӗшӗсенче Шупашкара ҫитӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелеме пӗтӗмпех ҫителӗклӗ-и? Хатӗрленӳ ӗҫӗн юлашки тапхӑрне мӗнлерех ирттернине Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров Правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ ларура каласа пачӗ. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисене Чӑваш Енре йӗркелес шухӑша иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче палӑртнӑччӗ. Ырӑ пуҫарӑва 25 субъект йышӑннӑ. Ӑмӑртӑва пӗтӗмӗшле 2 пине яхӑн спортсмен тӳре-шара хутшӑнмалла. Вӑйӑсем Шупашкар-Арена спорт керменӗнчи тӗп аренӑра иртӗҫ. Унта 3 татами, 2 ринг, Кӗрешекенсен икӗ кавирне тата мас-рестлинг ирттермелли помост вырнаҫтараҫҫӗ. Куракансем валли 7 пин ҫурӑ вырӑн пӑхса хунӑ, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров. Спортсменсен ӑсталӑхне тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнчи спорт федерацийӗн 128 тӳри хак парӗ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме 86 кӗрешӳҫӗ заявка тӑратнӑ. Вӗсем спортӑн ҫичӗ тӗсӗнче хӑйсен вӑй-халне кӑтартӗҫ. Ӑмӑрту чӑваш наци спортне, кӗрешӳ тӗсне те аталантарса ҫӗнӗ шая кӑларма пулӑшмалла. Эпир сирӗнпе лайӑх пуҫару йӗркелерӗмӗр. Вӑл тӗрленӗ картӑран пуҫланчӗ. Кӗрешӳ тӗрлӗ халӑх ҫыннине пуҫтарса пӗрлештерме май парӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев канашлӑва вӗҫленӗ май. Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.